Utro nga ginpamatudan ang Eastern Samar State University kon ISO, ani rin mumutangan nga Center of Excellence, katapos maghakot hin pagkilala ngan dominaran ang pira nga naglabay nga licensure examination. Hapak ipaghimangrawan Radyo Pilipinas Borongan, kanda ISO President Dr. Andres Pagatpatan Jr., ngan Dr. Vicente Agda Jr., Vice President for Academic Affairs, punuhin kalipay nga iraay gindasig, ngan universidad ang igindeklarar nga rank number 1 top performing school Bugos ng Pilipinas para in April 2026 midwifery licensure examination katapos makakuha 100% passing rate. Mas naging makasaysayan ang nasabi ang kadaragan tungod na niupo the top 10 ni Ms. Griselda Cuno nga nakakuha 92.2% nga rating. Wara liwat paorhi ang College of Nursing nga nakakuha ikasiyam nga sunod-sunod nga 100% passing rate. Di nahiapi naman na top 9 ni Ms. Noemi Corrado. Gawasan medical courses iginbida gihapon ng presidente ang kamakaritan ISO ha iba pa nga board exam. Ha licensure examination for teachers, upat nga graduates ang nahiapi ha top 10. Ha social work nakuha ang 100% nga passing rate. Ha College of Law, 14 ang pinakaorhing na nakapasar han bar exam. Nga na College of Electrical Engineering, 21 ang bago nga nanmasar han board. Iniinwara magic nga formula, bunga inihan determinasyon ng mga estudyante, kalidad ng panutduan, ngan suportahan gobyerno ha universidad siring ni pagatpatan. Iginpahayag pa ang presidente nga ini nga mga kalampusan indiri tsamba kundi resultan madigan nga quality assurance. Yan na ang Eastern Samar State University inaada na level 3 QC leveling. ISO accredited nga nagkapotan prestiyoso nga Philippine Quality Award kon PQA tikang ha Department of Trade and Industry. Ha international nga aspito kaupod na ni Eastern Samar State University QS kon Quarelis Simons World Ranking ngan World University Ranking and Innovation. Di pala maiha ginbisita liwat ang universidad hin mga tinaglawas di ka nga Embassy of Denmark. Iniinparan on the job training program ha Europe han mga estudyante han College of Agriculture. Samtang upat nga estudyante han Hospitality Management ang nagkabalik pala tikang han training ha Bangkok, Thailand. Bisan pabot ngan kalamidad sugad ang linog nga nakarubahin mga classroom nga nanepektuhan krisis sa ekonomiya, nagpabilin nga marigon na ni Sunyans. Sumalakan Dr. Pagatpatan ang mga kakurian inaging instrumento para mas maging resilient ang mga estudyante han Eastern Samar State University. Kasumpay hini, iginpapatapod ang pamunuan han universidad nga padayon ang ira pagpatuman hin mga inobasyon nga estratehiya para siguruon nga ang universidad in magpapabilin nga sintruhan kinaadman ngan karaduan han mga nangangarap. Ini nga mga kadaugan nagsiserbi nga marigan nga pundasyon hapagpanday hin mga graduar nga globally competitive nga andam ha mga ayat han panahon ngan magiging instrumento han padayon nga pag-uswagan probinsya ng Eastern Samar ngan han bugos nga nasod. Para Habagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.